Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, ntawm no peb cov tub kawm nyob rau teb chaws Philippines. Hnub no peb tsis muaj tsiaj peb caug noj los peb hnav khaub ncaws Hmoob tuaj ncig na. Lub xab phob kuv mas tsis muaj, kuv muaj lub ris xwb na nej pom. Hnav lub ris xwb. Tiam sis mas txawm yog noj peb caug li cas los puas chawj na. Peb nyob txawv teb chaws ces peb tsis muaj Hmoob ces peb muaj peb peb nyuag leej no xwb ces peb kuj tuaj hnav khaub ncaws Hmoob tuaj ncig. Nyob ntawm kuv, kuv tsis muaj tsho, kuv nqa lub ris tuaj xwb ces kuv ho hnav li no. Los nej cov ho saib pom no los txhob xav li cas thiab na, peb kuj nco nco teb chaws Nplog kawg nkaus li thiab. Peb thiaj tseem hnav khaub ncaws li no tuaj pov pob ua si tom no na. Peb tab tom taug kev mus rau ib qho chaw uas peb yuav thaij duab dua. Vam thiab cia siab tias nej yuav caum peb ib qho dua qho thiab os. Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob hmov tshua sawv daws, hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws. Thaum tav su no peb tau tuaj yees duab ua si nyob rau teb chaws Philippines. Lub tsev ntawv uas peb tuaj nyob no yog lawv hu tias Mountain View College. Qhov no yog ib qho chaw uas zoo nkauj kawg nkaus li. Tus phooj ywg Nyab Laj nws tuaj thaij duab rau peb hnub no na. Peb tsis tau mus tsev ces peb hnav khaub ncaws Hmoob li no tuaj thaij duab ua si kom peb ho nco txog lub teb chaws Nplog teb thiab Thaib teb. Ob tug kwv tij ntawm no ib tug tuaj tim Nplog tuaj, ib tug tuaj tim Thaib teb tuaj, tus tab tom sawv thaij duab nram no tuaj tim teb chaws Thaib. Ho tus mws kooj los yog tus cameraman no yog tuaj nram teb chaws Nyab Laj tuaj. Mas tom qhov nej pom cov nyom ntsuab xiab li no yog tom tsev ntawv thiab tom lub tshav ncaws pob, lus Meskas hais tias soccer field no. Qhov no yog zoo nkauj tom cov tsev dawb vog nej pom tom no yog tsev ntawv na, library los yog hom xab mub, tsev nyeem ntawv no yom. Mas cov dawb vog tom no nej pom no yog lub ntev ntev muaj lub ru liab liab yog nursing building hais tias lub tsev ntawv kawm phas yas npas. Ho lub ntsuab ntsuab pem no yog vib theb nyub, yog vib theb nyub koj cai xiav no na. Ho yog los rau cov me nyuam tsev me me pem no lawv ua rau sawv daws tuaj nyob. Ho qhov twg no yog lawv li basketball court los yog lub tsev lawv leej basketball. Ho lub siab siab loj loj tom no yog lub tsev uas ntaus technique yom, kuv tsis paub xyov tom no lus Hmoob lawv hais li cas ne, ntaus npauj pob na, lawv ntaus technique no na. Lub loj tom no mas lawv ntaus technique thiab lawv ntaus volleyball los yog npas xooj lub no. Mas lawv ua zoo li no, yog tim peb teb chaws peb tsim tau ib lub tsev loj loj li no los rau cov tub ntxhais pov pob mas tshav yuav tsis kub thiab. Ua li no sawv daws yuav pov pob tau ib hnub ib hnub na. Tseem xav tias yog mus tsev lawm kuv yuav npaj tawm tswv yim rau peb lub zej lub zos ua ib lub tsev siab siab li no rau cov tub ntxhais lawv tau tuaj koom kev lom zem pov pob. Dhau ntawd lawm peb kuj tseem xauj rau cov uas lawv tuaj muag khoom lauj, lawv tuaj ntaus technique lauj, lawv tuaj ntaus volleyball lauj. Qhov no kuj yuav ua ib qho income los yog ua ib qho kam nplai rau hauv mus npaj los yog hauv yus lub zej lub zos yom. Mas tej xyoob ntoo no lawv cog tau zoo nkauj heev na, lawv ua rooj tog rau tuaj zaum ntawm tej no thaij duab ua si lauj tuaj zaum. Lub sij hawm lawv muaj rooj txhawb siab los yog muaj kev sab laj lawv kuj tuaj zaum ua nplawg ntia tej no nyob nram tha ma xaj no kuj zoo nkauj. Ob cag ob ncig nram tej lawv ua vaj ua tsev rau tsoom xib fwb, tsoom nais khu yom, lawv hu tias faculty, mas kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus li huab cua txias zias nyob rau lub tsev ntawv no. Lub tsev ntawv no no xum npun npej na, muaj xyoob ntoo huab cua txias zias li no, peb tuaj nyob los peb kuj nyob tau kaj siab zim thiab. Peb kuj tsis nco txog teb chaws Nplog npaum li cas, tiam sis qhov nco lub teb chaws Nplog thiab teb chaws Thaib mas yog nco niam nco txiv, nco kwv tij neej tsa sawv daws na. Es peb txawm yuav mus kawm ntawv nyob rau Yiv Pum, yuav mus nyob Philippines, Australia, America, Vietnam, China los Falaŋxes los peb yeej tsum nco nco peb li teb chaws Nplog kawg nkaus li. Txawm yuav tuaj mus nyob ib qho deb deb qhov twg lawm los peb yeej tseem tsis tau hnov qab peb lub teb chaws. Yog li ntawd lub sij hawm no peb yuav mus thaij duab lawm ib qho Mas mam sib ntsib dua nawb, es peb kuv los hais lus ntsib nej li no xwb, sib ntsib dua. Tam sim no peb taug kev mus rau ib qho chaw uas lawv hu tias Ntsuj Npis Lij na. Qhov chaw ntawd mas zoo nkauj heev na. Qhov chaw ntawd zoo nkauj tas zog. Peb mus thaij duab rau nej saib thiab. Nram qhov chaw nrad mas ntsia ntsoov rau ntawm lub nroog kho siab zim na, toj roob hauv pes ntsuab xiab. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Ntawm no peb cov tub kawm nyob rau teb chaws Philippines. Hnub no peb tsis muaj tsiaj peb caug noj los peb hnav khaub ncaws Hmoob tuaj ncig na. Dua xab phob kuv mas tsis muaj, kuv muaj lub ris xwb na nej pom. Hnav lub ris xwb. Tiam sis mas txawm yog noj peb caug li cas los puas chawj na. Peb nyob txawv teb chaws ces peb tsis muaj Hmoob ces peb muaj peb peb nyuag leej no xwb ces peb kuj tuaj hnav khaub ncaws Hmoob tuaj ncig. Nyob ntawm kuv, kuv tsis muaj tsho, kuv nqa lub ris tuaj xwb ces kuv ho hnav li no. Los nej cov ho saib pom no los txhob xav li cas thiab na, peb kuj nco nco teb chaws Nplog kawg nkaus li thiab. Peb thiaj tseem hnav khaub ncaws li no tuaj pov pob ua si tom no na. Peb tab tom taug kev mus rau ib qho chaw uas peb yuav thaij duab dua. Vam thiab cia siab tias nej yuav caum peb ib qho rau qho thiab os. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Ntawm no peb cov tub kawm nyob rau teb chaws Philippines. Hnub no peb tsis muaj tsiaj peb caug noj los peb hnav khaub ncaws Hmoob tuaj ncig na. Dua xab phob kuv mas tsis muaj, kuv muaj lub ris xwb na nej pom. Hnav lub ris xwb. Tiam sis mas txawm yog noj peb caug li cas los puas chawj na. Peb nyob txawv teb chaws ces peb tsis muaj Hmoob ces peb muaj peb peb nyuag leej no xwb ces peb kuj tuaj hnav khaub ncaws Hmoob tuaj ncig. Nyob ntawm kuv, kuv tsis muaj tsho, kuv nqa lub ris tuaj xwb ces kuv ho hnav li no. Los nej cov ho saib pom no los txhob xav li cas thiab na, peb kuj nco nco teb chaws Nplog kawg nkaus li thiab. Peb thiaj tseem hnav khaub ncaws li no tuaj pov pob ua si tom no na. Peb tab tom taug kev mus rau ib qho chaw uas peb yuav thaij duab dua. Vam thiab cia siab tias nej yuav caum peb ib qho rau qho thiab os. Nyob zoo, tam sim no peb los txog rau ntawm lub vaj zoo nkauj tsev ntawv nyob pem no na. Tsev ntawv nyob rau pem no. Lub tsev ntawv no mas sawv ntxov tsees mas pom hauv niab na, pom hauv niab zoo nkauj. Ntawm daim lag zeb tom lub pob zeb loj loj nej pom no yog lub qhov chaw thaum ub lawv tuaj zaum thov Vajtswv na, ua ntej lawv yuav pib lub tsev ntawv no. Kuj tsis yog yooj yim thiab na, nws kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus li thiab. Faster, the rain is coming. Tam sim no yuav los nag lawm. Yes, it's raining now. So, ntuj yuav los nag lawm na. Tam sim no tus phooj ywg nws twb mus zaum puag nram no tos lawm na, peb yuav mus thaij duab nram no ua zaum kawg los yog laj xub na, ntawm faib no, khaab xub thaib, peb yuav mus tsev. Qhov no peb yuav nyob ntsia ntsoov rau puag nram nroog, kho siab zim xwb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Peb tuaj nyob tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj Hmoob li, tuaj nyob nrog mab sua ces lub neej yeej zoo li no xwb na. Nej pom no lam hnav khaub ncaws Hmoob no xwb os, muaj peb peb nyuag leej xwb na. Peb ces peb yuav mus thaij duab nram no, tso nej pom li no xwb na, tim puag tim no ces nroog ntsa iab puag nram ub na.